de son halo des parterres d'étoiles. La lune monte au ciel dont l'azur se vermeille. Les nuages lointains stagnent comme des voiles au large de la mer lorsque le vent sommeille. Dans un bosquet un peu fané, fleurant la mûre, au fond d'un parc désert quatre fois séculaire, où mainte cascatelle en ruine murmure, voilà que faiblement l'ombre morne s'éclaire. Au baiser d'un rayon frissonne des statues, que se rappellent les duchesses bergerettes, parmi les madrigaux s'en allant court vêtus, avec, sous l'éventail, des mines si distraites. Navrées en leur amour pour les fêtes galantes, les nymphes, le Bacchus, la Diane et les faunes, sur leur socle croulant des poses de lampe, les grimaces de lamentables rires jaunes. Elle ne brandit plus l'arc d'un geste superbe. Diane, et de leur fou brutal, les années ont fait rouler son chef parmi les touffes d'herbe. Telle on vit les duchesses guillotinées. Mais un linceul de mousse, aux pitiés infinies, entoure avec lenteur tous les débris funèbres qui, cette nuit, aux opalines harmonies, évoquent le passé dans les demi-ténèbres.